KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisagut GSS Nuumminngaanneersoq aamma Akuleriit mumipput tamarmik 12-eraarlutik. Tassalu mumereernermi GSS siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. GSS-ermiut imatut allannguerujussuarnissamik muminnermi eqqartuinngillat, taamaallaat sungiusaasup Aqqaluk Sørensenip eqqaavaa itertariaqartut. Suu. Piareersimanngippallaarlutik uunga unamminermut aallartinnerat muminnermi Aqqaluk Sørensenip arsartuminut eqqartorsimarpasippaa. Imatut uunga unamminermut taktikki eqqarsaatigalugu piareersaatigisimasaminnik allannguinissamik eqqartuinngillat, taamaallaat taanna aallartinnissaq, eqeernissaq, sukkanerusumik arsarnissaq GSS-ermiut muminnermi eqqartorsimavaat. Taavalu uku Akuleriit muminnermi eqqartugaat tassaavoq assersuuriaatsimi immaqa GSS-ip siumut naatsorsuutigisimanngisaanik allanngoriasaarnissamut eqqartuipput. 5-1 imaluunniit 3-2-1 atorlugu, arsartut ataaseq peqataarpiarunnaartillugu assersuinermi inissillutik misiliisinnaaneq piareersimasuutigalugu uani unamminermi aallartipput. Taava una unamminerup aallartinneraninngaanniit arsarnertik tassa sukkassuseq namminneq aqussinnaasartik najoqqutaralugu arsarneq mumereernermi tassa ingerlanniarlugu Akuleriit isumaqatigiipput. Suu. Tassa ippassarmi takoreerparput GSS-ikkut qanoq arsartariaaseqarpit. Aqqalu Sandgreen. Periarfissarujussuaq aamma iluatsinngitsoorpaa. Tassa aallartilluariarunik GSS-ikkut takoreerparput qanoq arsarsinnaasut massakkut Aqqalu Sørensen aamma oqaatigisaa aamma eqqoqqissaarpoq taanna massakkut sinipput taama oqaatigigaanni. Illuatungaani taakku eqqaasimasaat forsvarimi allannguinissaq massakkoqqissaaq pissutissaqarpallaanngillat kisianni GSS-ikkut aallartilluariasaassappata allannguisariaqaleriaannaagamik aamma soorunami eqqartornerat aamma inissaminiippoq. Nateq Aqqalukkuluup orluffigisaa allarteqqinneqaqqaalaarallassammat allarterisussat qaaqquneqarput uani kiataatigut tigummineqangaatsiaraluarpoq. Taavalu uani illuanut saarialernermini kiinnamiut eqqortitsiarami. Aqqalukkuluk ukiut immaqa tallimat imaluunniit ukiut amerlanerulaartut matuma siorna unammisartutut, unammisartuunerugallarami tunuata tungaani qeqqani aqutsisuulluni arsakkajunnerunikuuvoq. Suu, René. Aamma iluatsinngitsoorlugu Karl Frederik Junior aallaqqaataaneersinnaanngortarput taamatut målmandi attoreeraangagu. Taamaattumik imaassinnaavoq aamma eqqartorsimasinnaagaat piffissaq atorluarneqassasoq. Sukkasuallaamik måleriaqattaarnaveersaarlutik. Arsaq tigummivallaarneqarpoq. Tamarmik pulagamik Karl Frederik Junior Frederiksen tunisassaarulluni. Nuka Heilmann. Taama sassarterfigineqannginnami, taama pisoqaraangat. Immaqa Nukamut pilerinarseriaannartarporluunniit isertitseriarnissaq. Taamaasilluni GSS målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq, muminnissaq sioqqullugu målinik marlunnik siuaraluartut Akuleriit mumilivinnermi angummakkamik. Takussavarput mumereernerup kingorna Akuleriit qanoq malinnaatigiumaarnersut. Imaassinnaasoq aamma paarlagiaarsuaannginnami tassami isersimangaatsiarratilaaramik qasulissanersut taanna aamma apeqqutaaleriaannaavoq. Suu, aamma ukua ila akuleriinneq arsartuusut ilai ukiut arlallit assammik arsarnikuunngitsut imaluunniit, suu, qasujallisarnermi killilimmik ingerlanikut maanna ukiuunerani taanna mumereernermi malugeriaannaavaat. Assa. Ammoorniartuusaarsinnarlugu Rene Ostermann Jeremiassenip takpikunga teqeqquanut inissillualaavippaa. Tassa nissuni tungaanukanneq illikartoorpasikkamiuk. Teqeqquaniittut assersuisut niortik atorlugu. Aajuna. Assersueqqusaannginnamik. Renemuna una isertitaa målmandi aquitsissinnarlugu qummut teqeqquanut inissillualaavikkamiuk aajunalu. Aap, tassa sanimut taanna tummarnera. Suu. Taanna aalajangiisuuvoq. Taamatut minutsini marlunni anissitsinermi. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Kusanavissumik kunnattoortilaavippaa. Assammi arsarnerup silarsuaani easy. Iiserlugu. Lars Ole Lyberth. GSS aallarteqqinngujoorpoq. Aqqalu Sandgreen. Aamma målip saneraanuinnarlugu. Suu. Aamma periarfilulaarami Aqqalu. Kisianni suli aallartivinngilaq taanna periarfissarujussuit pingasut maannakkumuugallaq eqqaamavakka. Aamma aatsaaginnaq GSS-ip sukkasuumik saassusseriaraluarnerani Akuleriinninngaanneersut arsartut arlallit uteqataalluaramik. Suu. Jonas Fleischer. Tassa Ilulissani kisianni utoqqasaani unammeqataallattaasarpoq aamma. Illoqarfiup iluani unammisoqartillugu. Taanna. Lars Ole Lyberth ilummut pissillualaavippoq. Suu. Uanilu unamminermi isertitaanni pingajussaat isertillugu. Aamma arpalersornissaminut inissaqarluarami taamaalilluni pissilluarnissaminut piffissaqarlunilu inissaqarluarami. Akuleriit finalimut anguniassagunik ippassaq ajorsareernikuugami aamma ullumikkut ajugaasariaqavipput tassami taamatut oqaatigisariaqarpoq. Finale. Imaluunniit ujaminnanniunnernut. Tassa ujaminnanniunnernut. Suu. Jonas Fleischer sakattarneqarmat Akuleriit arsamik aallartittussanngortinneqarput. Carl Frederik Junior, Jonas Fleischer, isertillugulu. Jonas Fleischer, uani unamminermi isertitaa saappaat. Nick Andreassenip immaqa sanianinngaanniikanneq assersuinera tigumminiinnarmagu minutsini marlunnik anisitaavoq. Aajuna. Aap, suu, kingusinaarfigalugu tunuaninngaanniit. Suu. Nusukkamiuk taamaattumik minutsini marlunnik anisitaanermut tamanna kinguneqartinneqarpoq. GSS kiaana marlunniugunarpoq sukkatsiallukkami. Suu. Mumereernermi. Lars Ole Lyberth. Aamma ilisarnarsortippoq Lars Ole. Akuleriinni arsarluartutut aamma taasinnaalluarparpoq Rene. Suu, Rene Ostermann Jeremiassen. Massakkut qeqqani arsartuusoq aamma iserteriakkani arlariit iluatsippai. Iligiinni kikkuugaluartuni arlaannik ilanngutissaguni Aamma iligiit arlaat sakkortussuseeriaannaavai. Suu. Aajuna Inuk Olsenip kiinaatigut attoramiuk taamaattumik minutsini marlunni tamanna anisitaassutigivaat. Una atorluartariaqarpaat minutsini marlunni anisitaaneq. Kisianni aamma tassa arsartuninngaanniit eqqaallattaaneqarpoq soorunami ukiup taamaasinerani sila pujoralammik sioqqanillu eqqussuunnartarami, taamaattumik Inussiviup naqqa ulluni makkunani pujoralliavoq. Suu. Taamaattumik aamma quatseqqajaanera arsartut arlallit eqqaallattaavaat, tassa nunarput taamaappoq. Ukiup taamaasinerani sumiikkaluaruttaluunniit eqqussuunnartorujussuusarput sioqqat imaluunniit pujoralaat. Tamanna aamma Inussiviup naqqanut malunniuteqqajaagami kamiit immaqa nalinginnaasumik kinertutut taaneqarsinnaagaluartut quaqqajaannarseqqallutik ulluni makkunani. Suu. Strafferlutik isertitseriassapput Karl Frederik Junior Frederiksenip maluginnguatsiaramiuk titarneq qaangerlugu nikorfasoqartoq taamaattumik målip tungaanut ingerlaniinnarami, taamaalilluni straffertinneqarnissartik kanguaa. Nuka Peter Ottosen strafferluni ataasiarluni maannamut isertitsereersoq maannakkut isertitseriaqqippoq. Tamatumuuna iluatsinngereerlugu arsaq utersaarnerani tigusinnarlugu isertippaa. Suu. Nuka Peter isertitaasa pingajuat. Tassa sioqqat isaaneri eqqaariarakku uagut tungitsinnut bænki tungikanniani una scoreqaqqusaanngilagulluunniit aamma takutikkusunnaraluarpoq isersimmatitit kusanavissut. Ippassaq kamillaangatitaanikuugatta isersimmatit eqqaamaniavillugit. Tassa. Matti Johnsen maannakkut isersimatinneqarpoq Aqqalu Sandgrenillu uani unamminermi isertitaasa siulleq iserpoq, isertitaasa aappaat iserpoq. Taamaasilluni GSS 18-eraarpoq, Akuleriit 15-eraartut. Målimiittuat maannakkut anisimagallarpoq Michael Andersen. Uuma assip isigisatta ungataatungaani, nakasunnaamigut, nukiisigut maannakkut tangiartorneqartut naluara periarnerit arlaanni akunnattuutsiarsimanersoq. Kuuta K. Olsen maannakkut isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarnerminni Akuleriit. Naamik arsartumik ataatsimik anisitaasimasortaarunnikuupput. Målmandi anisillugu arsartumik ataatsimik saassussinermi amerlaneruneq taanna misilippaat. Iluatsissinnaavoq, aamma illuatungeqarsinnaavoq, soorlu aatsaaginnaq Kuuta K. Olsenip ajornanngitsumik isertitsineranut aammalu uani Lars Ole Lyberthip isertitsineranut katatserujussuassanngikkunik tamanna allanngortittariaqarpasippaat. Tassa Andreas Lorentzen aamma oqaloqatiginerani eqqaallatsiarpaa, 7 mod 6 taanna aamma misilikkusussinnaallugu, saassussinermi målmandi anisillugu arsartut ataatsimik ilallugit. Siornatigut taamatut arsartoqarniarneq, arsartoq isertinneqassagaangat, Viste immikkuullarissut ateqqaartariaqartarpaat, kisianni massakkut, ukua arsartunik atorneqartut taakkua atuinnarlugit isersinnaasalernikuupput, aamma assigiinngitsutigut inatsit oqilisaasutut aaqqissuunneqariartuaartaramik tulluarsarlugit. Isertitat tulleriiginnaat malittuinnaat isertinneqarput, Aqqalu Sandgreen GSS 21-aartillugu aatsaaginnaq isertitsivoq, taanna sioqqutilaarlugu Karl Frederik Junior Frederiksen Akuleriinni isertitsereersoq arsaq sukkasuumik qeqqaninngaanniit aallartipallariarlugu tassa. GSS-ermiut aatsaaginnaq isertitsipput, aamma tunniussinerliornerit Takussaaleriartorput takuleriinni. Suu. Aqqalu Sandgrenilu aallartikkiartuaarluni. Aqqalu uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa ukiorpassuarni aamma GSS ilisarnaatigikannertarpaat taanna. Muminnginnermi arsarnerliuallakkaanni mumereernermi taanna aaqqinneqarsinnaasartoq. Ataasiaannaratik taanna takutittarnikuuaa aamma. Ernumaneq pigivallaarneq ajorunarpaa kinguaraluaraangamik. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. GSS imaluunniit Akuleriit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Tamatumuuna isertitseriartinneqassaaq David Pilutaq Sandgreen. Aammalu arsaq utersaarnerani aamma iluatsippaa. Taamaasilluni Akuleriit 17-issaa maannakkut isertitsipput. Smasherlugu. Smasherlugu. Aamma volleyballertarsimavoq ila. Marco Geisler, Luca Heilmann. Tassa. Arsarneq tigujartuaarpasippaat GSS-ip. Iluaniippasingajavikkaluarpoq. Suu, kisianni assersuinera silataaniit. Suu. Aallartikkami. Guutaap sakattaaneratigut. Suu. Ilummut tummarami. Ala. Marco Geisler. Aamma malunnartumik GSS-ermiut arsamik ingerlatsinerat sukkatsippoq. Muminnissaq sioqqullugu ukua Akuleriit arsamik ingerlatsinerat sukkaqataanik, imaluunniit oqarsinnaavoq sukkaaqataanik. Suu. Tunioraanneq ingerlakkamikku periarfissarsiniarnerat ajornakusoorneruvoq maannakkut sukkatsiallakkamikku. Isertitaat tulleriiaaginnalerput. Toqqissiallannarsimassaaq taama arsarneq taamatut tigoqqillugu. Aamma imatut immaqa ernumanermi taavallaanngikkaluarlugu kisianni aamma kukkusoqaqattaaleraangat, nukillalaarnarsinnaasarami arsaqataasuulluni imaluunniit bænkimiittuulluni sungiusaasuulluniluunniit, taamaattumik Aqqaluk Sørensenikkut toqqissiallassimassapput. Milo Rosing isertinneqaqqippoq Nuka Heilmann anigallarluni. Minutsit 15-iunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Muminnermi tamarmik 12-aaqqanikuupput. Mumereernermi oolerpaaluit maannamut isaatinneqareersut. Karl Frederik Junior Frederiksenip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq ilumut qaangerlugu arsaq attormagu GSS tunioraannerminik nangitsisinnaanngortinneqarpoq. Milo Rosing. Marco Geisler uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Attoqillakkaluarpaa. Suu. Målimiittuusup Mikael Andersenip. Tassa Marco aamma ukiut kingullerni akisussaaffimmi tigusiartuaarnera ersarippoq aamma inuusuttuaraatilluni ilaalerlaajulluni, una misilittagartussuseq taanna pigineqanngitsoq. Kukkoqqajaanerit takkussinnaasarput. Taamaattumik aamma qularnanngilaq teqeqquaniittoq saamik, Malik. Qanormaanna kinguliaqarpa? Malik Kleist Andersen. Aa, Malik Kleist Andersen aamma qularnanngilaq massakkut aamma isertinneqarpoq. Qularnanngilaq misilittagartussuseq aamma tigujartuaaruniuk, imminut nassaariartornermini arsartariaaseq pitsaanerpaaq taanna imminut tulluartoq nassaariartornerani aamma qularnanngilaq takusarumaaripput ukiuni tulliuttuni. Assa. Ammangaatsiaraluarpoq taanna. Soorunami ukua Akuleriit sungiusaqatigeerujussuarnikuunnginnamik assersuinermi suleqatigiissinnaaneq akunnattoorfiulaartassappat taanna tupigisassaavallaarnavianngilaq, una 3-3-mik taaneqarsinnaapajaartumik assersuilerneranni Kuta K. Olsen inissarsinngaatsiaraluarami. GSS-ikkut iserteriakkat sakkortussutsimikkut soorlu annikilliallattut Akuleriit iserteriartagaat eqqarsaatigalugit. Kuta tulleriit iluatsinngitsooreerlugit Akuleriit sukkasoorsuarmik saassussini ajorput. Suu. Akuleriit eqqissivillutik arsaq ingerlaartillugu. Pisariaqanngitsumik arpasaqattaarnaveersaarneq taanna atorpaat. Natermiittumik arlaannik arsarfiunga taanna ilineqartariaqartumik inissisimasoqarmat nalunaaqutaq unitsiallassinnarlugu maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit 12-iinnaarput unamminerup naammassinissaanut. Ilimagineqareersutut GSS-ip pointit marluk uani unamminermi pissarsiarisussanngorpasippai isertitserialernerani Taleq isertitseriaassutigisaa patinneqarsimasoq dommeri Malik Mikaelsen naliliimmat. Akuleriit arsamik tunioraannermik nangitsisinnaanngortinneqarput. Inuk Olsen massakkut GSS-ikkut soorluuna sipaakannilaartumik silataaniittartunik arsartoqartut. Ukua Nuka Heilmannikkut Marco Geislerikkut anisimatikkallarlugit. Tassa GSS aqagu Nagdlunguamut unammisussaavoq, taamaattumik unammineq aamma taanna pingaaruteqartussaammat arsartut pingaarutillit unamminermi aqagu pisussami aamma pisariaqartinneqarsinnaasut ajulersimannguatsiarlugu taamatut iliorput. Malik Kleist Andersen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni GSS 25-raarpoq, Akuleriit 17-eraartut. Tassa Akuleriit massakkut periarfissarsiorput. Lars Ole Lyberth aallarsarsinnarluni isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni team timeout Akuleriinninngaanniit piumasarineqarpoq. Massakkut angribimi målmandi qulaatigut måleriartarfigivallaartorparsi. Immaqaluunniit chancit, halv chanceinnaat måleriartussaanit måleriarlusi ingerlateqqitassarsi. Imaluunniit stregimi tunniussassaq. Taamaanngippat aallaqqataaneriarlugu rundgangi atorneqarunnaarnikuuvoq, atorneqaqqilaalissuuq ila. Taava immaqa rundgangerussi, krydsererussi. Taava immaqa manerusoqassuaq fløjinulluunniit, stregimulluunniit imaluunniit nammineq. Sivittulaarlugu. Hvem har vi på højre fløj? Ja, hvem har vi på venstre fløj? Yes. Løb. Måleriarlutit vinkel, pissillutit vinkelikitsoq. Taava illuatungaani højre bakke, vip. Akissaa. Okay? Ja. Yes. Akuleriit minutsi ataaseq atorlugu oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq atoreermassuk maannakkut aammami illuatungaani GSS-ermiut taamaapput, unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tassa GSS-ip tulleriiginnarnik isaatitsilernera unikaallatsinniarnerullugu Akuleriit taamatut piumasaqarput. Una saassussinermi arfineq-marlunngorlutik misiligaluarnertik taanna qimakkallaannarpaat, taanna målinik tulleriiginnarnik GSS-ip pissarsissutigereermagu. Rene Ostermann Jeremiassen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa Eqqartorneqalaalerami soorlu tusaasimagaatigut. Aap. Malik Kleist Andersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma uku Akuleriit isertitserialersunut akornuseeriartarnerat sakkukilliallaqqasutut ikkami imatut akornusersorpallaarneeruttuusipput GSS-ermiut isertitseriarniartartui. Suu. Tassa unammilluarnerpaamik aamma toqqaasussaavugut. Tassani aamma nalunartorujussuuvoq una eqqarsaatigalugu, GSS-ikkut ataasiakkaatut imatut, immaqa imatut oqaatigalugu unammineq muminnginnermi tamarmiullutik arsarneq tigummivinngilaat. Illuatungaanilu aamma inuk ataasiinnaavik måleqattaanngikkaluarluni kisianni immikkut immaqa unammineq muminnginnermi Rini Ostermann Jeremiassen arsarluangaatsiaraluarpoq, målerparpassuaqanngikkaluarpoq kisianni sukataarnerit ersarittorujussuullutik. Suu. Taava oqaatigiuminaalaarpoq kina arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma akornusersorneqarpiarani Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni GSS 27-aartippaa, Akuleriit 18-eraartut. Muminnissarsiu ilanngullugu Akuleriit malinnaalluaraluarput aamma målini isersimaqqaartittagaat Mikael Andersen maannakkut aningallarpoq, Nick Andreasenilu maannakkut isertitsivoq. GSS-imi massakkut aamma teqeqquaniittut talerpiata tungaani massakkut arsaq tiguaa Archibald Lennartiusoqaraa. Aap. Lennart. Taanna aamma ukiuni tulliuttuni malinnaaffigisassat ilaanniilluarsinnaavoq, massakkut inuusuttunngooq. Akisussaaffimmi tigusiartornermini imaassinnaasoq takukulaneruleripput. Aamma nerinnalaartuugami nukkalluarsinnaalluni. Aammalu saamiulluni taakkua aamma atorfissaqartinneqarajuttaramik, iligiit tamani. Taamaattumik aamma pissanganarsinnaasut ilagivaat. Tassa inersimasut assammik arsartarneranni oqimaassuseq nukiillu apeqqutaangaatsialertaramik. Suu. Teknikkikkut piginnaasat saniatigut Nick Andreasen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Akuleriit 20-aartillugit. Malik Kleist Andersenip iluatsinngeqqalaarpaa. Minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. GSS-ip pointit pisariaqartitani uani unamminermi pissarsiarilinnguatsiarpai. Suu. Kisianni målerpassuunngillat. Ilimagisai immaqa team timeout. Qasuersaarnertut immaqa atorlugu. Aap. Taamaatiinnassaaq. Taakkua allannguilaarnagu forsvarimi tupaallaatigivaannaas. Ja. Angrebimi aamma overgangi siuaqqappata aamma nalulaarpaasussanerlutik. Siuaqqappata uanga overgangeqattaassaanga. Ja. Imaluunniit illit iserit uanga anissaanga. Overgangissaatitaavalli. Fløji aamma takusinnaagussiuk qeqqa imaluunniit ataa imaqanngitsoq overgangersinnaavusi tulanniassapput. Ungasilleqqasarpakka. Aperigakku naameertinnikuugami sunnaveersaarneq. Tunniutiinnarlugu bakkimut taava pulasarpunga arsaqarnanga saassussinerpoq. Afstand og så bare en simpel overgang. Kampinut malinnaasarniarutta forsvari maannakkut aaqqissaarput. Ila. Kampi naallugu. Ja. Nammineq aliagilaarisiuk 5-1-issanerlusi 3-2-1-iluunniit. Egil taanna. Suu. Tassa imatut allannguerujussuarnissamut piffissaaruppoq. Sapinngisamik unammineq naammassilluarsinnaagunikkit uku Akuleriit taamatut isussaassapput. Akuleriit Minutsit arfinillit amigaataasut qanormita arsarneq naammassisinnaassavaat. Aamma Noah Johnny isertinneqarsimavoq GSS-iminngaanniit. Alloqarpallaangajaavilluni Rini Jeremiassen. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Soorluuna måleriartitsinissamik. Dommerip tallini kivissimavaa, taamaattumik tunniusseriarnissamut periarfissat amerlanngillat. Tunniussinerit arfiniliinnaasaramik. Miilu Rosing. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. GSS taamaasilluni 28-raarpoq, Akuleriit 20-raartut. Suu. Målit nikingassutaasut maanna amerlangaatsiassamaalerpasikkaluartut taamaattoq muminnissaq sioqqullugu aammalu mumereernerup ingerlatsiarnera tikillugu Akuleriit akiuunnertik naammagisimaarsinnaalluarpaat. GSS aallartinnerliungaatsiarami uani unamminermi kinguaqqammersuleraluarlutik. Suu. Inuk Højgaard mumereernermi aamma assiiseqattaarlualaavippoq. Suatungerpianinngaanniit Archibald Lennert uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS 29-aartillugu. Måleriarnera siulleq. Suu, 100 procent. Tassa tulluusimaarutigissavaa. Tassa Miilukkut massakkut immaqa oqaatigisinnaavarput utoqqasaartanngulernikuupput assammi arsaannermi. Taakkua 2007-imi Miki Heilmannikkullu ileqqorineqartut nunanut allanut unammisartuni qaperneqartartut. Aap. Unammeqqaartut official kampimik tassa unammineq nunanut allanut unammisartuunermi siulleq. Tassani 2007-imi VM-ertoqarnerani qapiullutik unammeqataapput. Aap. Miki Heilmannilu. Ukiut sukkanaarnarput. Suu. Eqqarsaatigigaanni massakkut utoqqasaartut akornanniipajaalernikuusut taakkua. Qapiisuusinnaanngornikuupput. Tassa kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut aallartimmata 1997-imikkuuna 98-imi. Taanna ileqqoq atorneqalernikuuvoq, Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Aamma suli Miilu Rosing utoqqasaat akornanniittutut taasinnaagaluarlugu suli sukkangaatsiarpoq, suli nikeriasaallaqqittarpoq, aamma ajoquteqanngeriaraangami tassa arpannermi sukkasoorujussuusarpoq. Tassa. Akuleriit periarfissarsiorput, minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Dommerip tallini kivikkaalu. Pilutaraq Sandgreen isertitseraluarpoq aamma Inuk Højgaard. Suu. Assiillualaavippoq. Arsaq unamminermi atunngitsoq meeqqat pigigunagaat arsarfimmi pigaluarmat aana qorsuk assakaalluni anisinneqartoq takuarput. Tassa nuannersorpassuarnik aamma nunanut allanut unammisartuunermi ileqqoqartarput, ilaatigut aamma elevatorikkoorniasaarlunga uanga siullerpaamik misigeqqaarakku qanoq oqartarnersulluunniit naluara, livsspiliunersoq. Piareeqqanngivillunga sumi isumaqarnanga Rasmus Larseniminngaanniit issoroortorujorujussuarpunga. Sunaaffa elevatorinut iseraanni Asseqqasariaqartoq takannartaq. Pele Lynge, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsit ataasiinnanngortoq unamminerup naammassinissaanut. Sungiusarpallaarsimanngitsunik immaqa ilisarnaataasinnaasut unamminerit tulliuttut ingerlaneranni takusalerunnaarsimagut ippigisaqallattaalaarnerit. Suu. Nukiit atukulanngisat atullattaalerneranni taama pisoqarsinnaasarami. Minutsit ataaseq ataatereerpaa, sekundit 25 amigaataapput. GSS-ikkut 32-raaqqallutik siuaqqasut, Akuleriit 22-raartut. Pilutaq. Salloqittaallualaavippoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. GSS sekundit tallimat amigaataasut. Vippimi misilikkaluarpaat. Tassalu unammineq naammassivoq. Imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaaq avammut nalunaarutigineqassaaq. GSS 32-raarluni ajugaavoq. Akuleriit 22-raartut. Målit nikingassutaasut. Unammineq tulleq nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqata missaani aallartissaaq. Tassani unammissapput Norsaq HC aamma Aqissiaq. Inuk Højgaard uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. GSS-illu pointit pisariaqartitani suli finalimut angussinnaanissamut neriuuteqarnermi pissarsiareerai. Maanngaanniit Inussivimminngaanniit malinnaanerput unitsikkallarsuarput, taava unammineq tulleq aallarteriarpat malinnaanerput nangikkumaarlugu. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.